Wut tëëkɛ kɔm ni ŋuan dhɔrɛ. Rɛy ruac Kuɔth. Wut tëëkɛ kɔm ni ŋuan ciëndɛ. Ti thilɛ ram mi guäl kɛ wä gat wä kɛ jek ɛ tɛ dhɔr. Cɛ kɛ guäl kɛ ji̱ bɛ kɛ jek. Mi ɛ ji̱ ram mi tekɛ nhök kɛ bidio ni diaal tin ci nɛn kä Facebook page ɛmɛ. Ku YouTube kuɛ subscribe kɛ ɣöö bi full bidio ni wä jek ɛn wi̱ni. Mi nhiamdiɛn wut jɛ la kuäär dhɔaar mɔ is the king. Wut ɛ king dhɔrɛ. Kɛ ɣöö king ca lɛli ca guäl. Tëë wut mi dee guäl. Number two, wut ɛ gök is the prophet. Ala laat tin latkɛ tin ba wä jek nhiam ram mi latkɛ. Ɛŋa? Ɛ jɛn ɛ guic ji̱ ɛ ca ciöt Gat ɛ cak ɛ ka̱n wut kɔn ko̱r. Ɛ ciöt Gat ɛ cak ɛ jɛn kɛ tha̱a̱ŋ ciöt ni cak ɛ kɛɛt kɛ ti bi tuɔɔk. Palä kɔn ni ca puɔt ti la kɔn ben ɛ pär kɛ ciöt Gat bi wä palä ɛ thi̱n bä. Ɛ tha̱a̱ŋ da̱ŋ nɛmɛ ca lo̱c ciöt jiöni. Ciöt ni thil meaning. Number three, wut ɛ bo̱o̱th power is the first. Ji̱n pastor rɛy dhɔr. Mi ji̱n guic muc diaal kɔn thok kɛ kui̱ power cäŋ. La ka kɔn rɛy ciöt wut. Ɛn mi thok kɛ rɛy duel Kuɔth. Kɛ kui̱ cieŋ ba kɔn kɛ wut. You are the priest. Ji̱n bo̱o̱th power dhɔr. Wut puɔ̱nydɛ is the general, the commander rɛy dhɔaarɛ. Ko̱ tin diaal tëë kɛ cieŋ ko̱r ram mi kukɛ gärä ru wä ba ko̱r tɛɛr kɛ kɛ ɛ walɛ ŋa. A cäŋ i̱ wut pur kɛ thil ram lɛn diɛ luɛk. Ɛn ɛ diaal rɔ di pur kɛ ni ɛ physical fight. Kä tin diaal a bäni kä buɔk, a bäni kä thil bieyni, a bäni kä ciaŋ jiɛk, a bäni kä ruaacni dɔɔrä tin tekɛ gaat. Ram mi la ka ŋuɔk ŋuɔk bikɛ cuɔ̱ŋ a bakɛ lat nɛ ŋa. Ɛ wut.